Государственнай Дума сэттис ыҥырыылаах депутаттарын талар быыбар балаҕан ыйын 18 күнүгэр ыытыллыаҕа. Историяны сэгэтэн көрдөххө, алта ыҥырыы тухары Госдумаҕа бэйэлэрин миэстэлэрин булбут партияларынан КПРФ, ЛДПР буолаллар. Онтон 2-3, 2-7 сылларга Биир ньыгыл Россия партия лидер быһыытынан кэллэ. Кэлэр быыбарга Госдумаҕа 225 депутат партия спиһигинэн 225 депутат биирдии мандааттаах уокуруктан талыллыаҕа. Маннык систиэмэни олохтуурга эбии 1 миллиард солкуобай көрүллэн 225 быыбардыыр хамыыһыйа тэриллиэҕэ. Өскөтүн биир мандааттаах уокуруктан талыллыбыт депутат эрдэ боломуочуйата тохтоотоҕуна хостоон быыбар тэриллэригэр эмиэ эбии эбии үп көрүллэрэ ирдэнэр. Онтон партийнай испииһэгинэн талыллар мандат партия быһаарытынан ханнык баҕарар кандидатын талыан сөп. Өскөтүн партия аныыр боломуочуйата суох буолаана кииннэммит быыбардыыр хамыыһыйа быһаарытынан уочарат быһыытынан кандидаты талыахтара. Онон Саха Республикатыгар хайа баҕар таһымнаах быыбар хампаанньалара мэлдьи олохтоох дьон көҥүл баҕа санаатын этэригэр аһаҕастык кыттыыны ыларыгар уонна быыбар күрэстэһиилээхтик ыытыллыахтааҕын тоһоҕолоото. Бэйэлэрин омсолоох сыалларын ситиһэр туһугар киксээн уонна нэһилиэнньэ санаатын албыннаан туһанааччылары буолбакка, дойдубут парламенын аллараа палаататыгар биһиги интэриэспитин көдьүүстээхтик туруулаһааччылары сокуонунан талар олохтоммут бырааптаахпыт диэн Егор Борисов ыҥырар. Олоххо-дьаһахха уонна сайдыыга дьоһун суолталаах куоластааһын хампаанньатын ыытыы тиһигэ аҕыйах кэмтэн бэттэх саҥалыы таһымҥа тахсан турар. Ол быһыытынан бу күһүн буолар Госдума депутаттарын куоластааһын эмиэ уратылаах. Сокуону таһаарар мунньах састаабын партия испииһэгинэн итиэннэ биир мандаттаах уокуруктарынан талыахпыт. Дьиҥэр, куоластааһын тиһигэр маннык быраабыла 2003 сылга диэри баара. Ааспыт быыбары партийнай спиһигинэн талбыт буоллахпытына, то есть 405 депутаттары барыларын партийнай спиһиккэ таламмыт, онно быыбардаабыппыт. Онтон билигин эмиэ урукку курдук смешанная система кирдибит. Ол аата 225 депутаты биир мандаттаах уокуруктарынан талабыт. Хаалбыт 225 мандаты партийнай спиһигинэн партиялар туруораннар оннук быыбарданыахтаахтар. Онон билигин дойду үрдүнэн 225 биир мандаттаах быыбардыыр уокурук тэриллэн турар. Ити иһигэр 24 нүөмэрдээх Саха сиринээҕи биир мандаттаах уокурук 618 тыһыынча куоластааччылаах. Көрөн тахпытым мин быыбарга хаста да алтабын хэттэрин ханаабытын уктар боллахпыт. Быыбардарга кыттыһан уонна быыбар аттан бэрээдэктээх туктаах барыста. Биһи дойдубуттан талыллар депутатка бигэ диэн эрэллээхпин. Олохпут тупсарыгар күүстээх күүс көмө буолуо диэн. Даҕатан эттэххэ, сокуону бигэргэтэр дойду парламена билигин 405 депутаттаах. Партияларынан аттардахха, биир ньыгыл 238 мандаттаах, коммунистар 92, сиэрдээхтэр 64, ЛДПР 56. Маныаха аны күһүн буолар Госдума быыбарыгар партиялар иккардыларыгар сөбүлэһии түһэрсиэхтэрин сөбүн туһунан иһитиннэрии киин бэчээккэ таҕыста. Онно этиллэринэн, кинилэр түөрдэн биир мандаттаах быыбардыыр уокуругу бэйэлэрин иккардыгар үллэрэргэ былаанныыллар. Өскөтүн оҕуруктаах толкуй дьиҥ-чахчы олоххо киирдэҕинэ, хас биирдии партияҕа уоннуу уокурук сыһыарыллыахтаах. Ити иһигэр Саха сирэ эмиэ хабыллыахтаах. Биллэн турар, партияларга сүүйүүлээх буолар. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр били үллэстибит уокуруктарыгар бэйэлэрэ кандидаттара кыайар буоллаҕа дии. Аны туран, быыбардыыр холобур, хамыыһыйаларга эмиэ үчүгэй курдук, били айдаан-куйдаан суох, этиһии-охсуһуу суох, ким да кими да үҥсүбэт, онон эмиэ ордук курдук. Онтон сүүйтэриилээх өттө биллэн турар мин санаабар олох норуот буолар. Хайда эрэ бу били кэннигэр кэпсэтиилэр, кистэлэҥ кэпсэтиилэр бу биһи быыбардыыр бырааппытын кэһэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһи били этэргэ дылы кими эрэ талыахтаахпыт оннугар биһи албыннаппыт курдук буолабыт. Уонна быыбарнай систиэмэҕэ итэҕэлбит бүтэр. Оччотугар угаайылаах быһаарыы оҕуурдаан, букатын да эппиэттээх күҥҥэ быыбар учаастактара кураанахсыйыан эмиэ сөп. Буолаары буолан билиҥҥи туругунан нэһилиэнньэ Госдумаҕа соччо-бачча эрэммэтин социологтар ыыппыт ыйытыыларын түмүгэ бигэргэтэр. Бэйэлэрэ түһээн көрөр баҕалара известия хаһыакка таххыбыт этэ. Ону буоллаҕына олоххо киллэриигэ Единая Россия сөбүлэһэ буолуон сөп. Кини онно үйтэрбэт. Ынырааҥҥыларын буоллаҕына туохтара депутаттара аҕыйаабат. Ол иһин кинилэр хайаан даҕаны хотя бы даже биир депутатынан улааттахтарына арыый балаһыанньалара тупса түһэр. Дьиҥнээҕитэ ол этиилэри хокуон буола илик. Ол гынан баран дьэ бу туоһулуур билиҥҥи былааска олорор партиялар, быыбардааччылар кыһалҕаларын бэйэ эбээһинэстэрин кыайан толорботохторун уонна ол түмүгэр бу быыбарга Быыбардааччылар кинилэргэ хайдах сыанабыл биэрэллэриттэн дьаахханаллара көстөр. Биллэрин курдук, дойдуга сиппит-хоппут гражданскай общество олохтонон турар. Онтон куоластааһыҥҥа кыттыы хас биирдии быыбардааччы Конституциянан бэриллибит бырааба. Маныаха быыбар иннинээҕи күрэстэһии чиэһинэй уонна аһаҕас, дьэҥкэ буолуохтааҕын, быыбардааччыга ытыктабыллаахтык сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн ыытыллыахтааҕын туһунан дойду президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха туһаайыытыгар ыйан турар. Ил Дархан Егор Борисов партиялар иккардыларыгар сөбүлэһии түһэрсиллиэн сөбүн туһунан иһитиннэриилэргэ сыһыаннаан таһаарбыт сайабылыанньатыгар республикаҕа хайа баҕарар таһымнаах быыбар кампаниялара мэлдьи гражданнар көҥүл баҕа санааларынан аһаҕастык уонна күрэстэһиилээхтик ааһалларын уонна оннук ыытыллыахтаахтарын бэлиэтээбитэ. Партиялар бэйэлэрин маннык сөбүлэһии түһэрсэн баран мин утарабын. Тоҕо диэн инник буолар түгэнигэр улахан политическай туга подкованнай уһуох диэн киһи тахыан сөп. Быыбар чиэһинэйдик барыахтаах буолла аһаҕастык, кирдээхтик буолбакка уонна барыта хайдара чуокка соҕустук. Эн улуунаа кэлэн бэйэҥ туоху ханна баран ол бэйэҕиттэн тутулуктаах буолуохтаах. Партиялар иккардыларыгар сир-буор аннынан кэпсэтии барар диэн иһитиннэрии тарҕанар эрээри, билиҥҥитэ биир ньыгылларга быыбарга кандидаттары сүүмэрдиир барыллаан куоластааһыҥҥа кыттыан баҕалаахтары туруоруу саҕаланна. Коммунистар даҕаны 225 биир мандаттаах уокурукка киирсэргэ бэлэмнэр. Онон этэргэ дылы күн-дьыл көрдөрөн иһиэҕэ. Санатар буоллахха, сэттис ыҥырыылаах Государственнай Дума быыбара аны күһүн балаҕан ыйын 18 күнүгэр буолар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Үөһээ Бүлүү, Нам, Амма, Таатта, Уус Алдан.